Un bida solitario. No tin nodi di puntra, Eremias su destino den bida no tabata unu fásil. E ta esun promé tambe pa atmití esei. Kosnan, sinembargo, tabata hasta mas duru di loke ku nos por a imaginá. Lesa Eremias diesseis, unu te diestres. Tambe e palabra di Señor a yega na mi, bisando, Lo bo no tuma un esposo, ni haña yu hòmber ni yu muhé na e lugá aki, pasobra asina Señor ta bisa tokante di e yu hòmbernan i e yu muhénan ku nanse na e lugá aki, tokante di nan mamanan ku haña nan i nan tatanan ku engendrá nan na e tera aki. Nan lo muri di malesa mortal, lo no tin lamentashon pa nan, ni nan lo no wòrdu derá. Nan lo ta manera mèst riba superfisio di tera, i spada i hamber lo kaba ku nan, i nan kadaver lo bira kuminda pa para di shelu i bestia di mondi. Pasobra asina Señor ta bisa, No drenta kas di rou, ni bai pa lamentá, ni pa konsolá nan, pasobra mi a kita mi pas, miserikòrdia i mi kompashon for di e pueblo aki, Señor ta deklará. Tantu e poderosonan komo e chikitunan lo muri na e tera aki, nan lo no wòrdu derá, i lo no tin lamentashon pa nan, ni ningun hende lo no kòrta su kurpa ni feita su kabes pa nan motibu. Ningun hende lo no parti pan pa esnan ku ta na rou, pa konsolá nan pa nan defuntunan, ni duna nan bebe kopa di konsolashon pa nan tata òf mama. Tampoko bo no mester drenta un kas kaminda tin fiesta, pa sinta kome i bebe ku nan, pasobra asina Señor di ehérsito, e Dios di Israel, ta bisa, Mira, dilanti di bo bista i den bo dianan mi ta bai kita e bos di alegria i e bos di goso, e bos di e bruidegom i e bos di bruid for di e lugá aki. I lo sosodé ku ora bo bisa e pueblo aki tur e palabranan aki, nan lo puntra bo, Pa ki motibu Señor a deklará un kalamidat asina grandi kontra nos? Kiko ta nos inikiedat òf kiko ta e piká ku nos a kometé kontra Señor nos Dios? E ora ei bo mester bisa nan, Ta pasobra boso antepasadonan a bandoná mi i a sigui otro diosnan i a sirbi nan i a buig nan dilanti, ma ami nan a bandoná i no a warda mi lei, Señor ta deklará. Boso tambe a hasi malu mas pió ainda ku boso antepasadonan, pasobra mira, kada un di boso ta kana segun e kapricho di su kurason malbado sin skucha na mi. P'esei lo mi zuai boso for di e tera aki, benta na un tera ku ni boso ni boso tatanan tabata konosé. Aya boso lo sirbi otro diosnan di dia i anochi, Pasobra lo mi no mustra boso ningun fabor. Kua tabata aki e mensahe di Dios pa Eremias? Aunke kon marga, di ki forma e lo por ta un bendishon pa e profeta? Kompará ku Oseas unu, un te tres. E palabra di Señor ku a yega na Oseas, yu hòmber di Berei, durante di e dianan di Uzias, Jutam, Akas i Osei. Tempu ku Señor a kuminsá papia pa medio di Oseas, Señor a bisa Oseas, Bai, tuma pa bo mes un esposa prostituta i haña yunan di prostitushon, pasobra e tera a kometé prostitushon na gran manera i a bandoná Señor. Asina el a bai i el a tuma Gomar, yu muhé di Ditleam, i Gomer a konsebí i a haña un yu hòmber p'e. Den kontraste ku Oseas, ku mester a kasa ku un prostituta pa por mustra djis kon korupto e relashon a bira entre Dios i Israel pa motibu di prostitushon spiritual di e nashon, Eremias mester a keda totalmente sin kasa i sin tin yu. Esaki tabata algu mas bien pekuliar i ekstremo Pa e tempu i kultura ei, na Israel tabata masha importante pa un hòmber hóben kuminsá ku un famia. Ademas di e amor i kompañerismo entre e esposonan, tabata importante tambe pa e nòmber di famia por a sigui. Dikon Dios a prohibí Eremias di kuminsá ku un famia? Pa asina su propio bida por ta un lès ophetivo riba kon teribel e tempu ei lo ta ora ku famianan kibrá i ora ku e doló di separashon bira un karga pisá pa e sobrebibientenan. E ousensia di bida familiar pa Eremias tabata un spièrtementu i lès konstante pa esnan ku tabata biba den su tempu. Eremias su destino solitario a pasa bai den otro áreanan tambe. E a wòrdu prohibí pa drenta un kas kaminda ku tabatin luto. Esaki lo simbolisá e pueblo su mal boluntat pa respondé na Dios su yamadanan pa repentimentu i rebibamentu. Huntu ku momentunan di luto, e no mester a join nan fiestanan di alegria i selebrashon. Esaki mester a simbolisá e tempu ku tabata biniendo ora ku e babilonionan lo trese un fin na tur nan goso i alegria. Di e maneranan aki, e enlasenan humano ku ta forma sea den luto òf goso, ta keda nengá na Eremías. Su bida i e tristesanan di su bida mester a bira lèsnan ophetivo, si solamente e nashon por a siña for di nan. Kon e relato aki por yuda nos siña apresiá e sosten humano di kua nos por disfrutá ora di hañ'é for di otronan òf ku nos ta duna na otronan? Maske kon importante e sosten aki ta, finalmente kon nos por siña ku nos mihó sosten ta bin solamente for di Señor?